rangchak ha, rwimaya khe kwmai thangdi, thapla chawi komordi, chwngno rwdi chini manthai, chini tongthai, rangchak ha, rwimaya khe kwmai thangdi, ta kebengdi lamao. Nokha somsawi pherang kogwi bo chwng tai kiriliya. Lama himtini busu habwi bo lamtai koroliya. Kubui kothoma swi kwlangnai kha kwlamni thwi bai. Chwngno rwdi chini manthai, chini tongthai, rangchak ha, rwimaya khe kwmai thangdi, ta kebengdi lamao. Swbai kwlangnai jwngjal kaitorno, khogwi kwlangnai lama kebengno. Mannai mannai salsa imang no, thwibo thangbo chwngle khabaya. Norok jotono saimano tini wngkha 9 August. Omo kaisa UNO bai declare khaijak 1994 23rd December o, je every year 9 August chini hayungo International Day of the World Indigenous People, amo haini saklaijak. Omoni main objective wngkha chini borokni je tongmung chamungno abono improve khainani ba promotion khainani. That means chini je rights no protection khainani tei chini je tongmung chamungno promotion khainani, chini rights rokno implement khainani. Abo hai khe chini UNO bo declare khaijak, chwng tini oro Joint Action Committee or different organization tongo, TSF, UTF, Tripura Engineers Association, amo hai khe 10-12 ta organization chwng, chwng thansa khai every year no chwng 2006 ni simi chwng o salno chwng thansa khai chwng omono observe khai tongo. Tini bo omo hai kheno chwng tini oro Dasarath Bhavan o chwng oro rally khai chwng tini oro phailaijak. Chwng satai kwlai o sal chini bagwi khub important tamni hinkhe norok saimano. Obo chini kaisa universally chwngno declare khaijak chini je rights rokno chwngno mannani kaisa chwng kaisa scope. Phiya bo chwng tabuksa jora chini hasteo chini hayungo chwng nukya kho je obono sorkari babe practical implement khainani bagwi. Aboni bagwi chwng chini bukung bara chini je indigenous hinjanai chwng khorang ma tisanai. Chini MP rok, MDC, MP rok chini bagwi khorang tisama chwng parliament o nukya. Chwng tini tabuksa jora chini state ni yakha ba union minister hoite kunu kaisa phano tweet nukya je tini World Indigenous People Day hinwi. Chwng khoroksa chini koyekjon MP ni nukha, chini bukung bara MP indigenous ni. Ambo tamo wngkha, mungsa chaithokya oi, bo tini swikha tini je theme wngkha, the role of the women in the preservation and transmission of traditional knowledge. Phiya bo botam rekha 2021 ni je theme, leaving no one behind, abono se riro. Wngkha that means chwng bujikha chini MP, chini hasteni MP, bwswk jora conscious je o World Indigenous Day. Abono bo tabuk rectify khaiya kho. Tini je bini Facebook o chwng post nukha, abono chini je taklaini je Indigenous Day ni je theme bai miliya, that means bo aro kono communication kwrwi. Abono bo serious chaitokna wngtho, amo hai khe chaitogwi chini khorangno parliament o sana wngtho ang obo koini. 9th August 1994 salmari o United Nations General Assembly bai sakhlaijak hayung gwnangwi indigenous people rok soi soi hani bwsarok mokolo kwlaikha, borok belai khe kirima singsa o kwlaijak, borok ni identity, borokni rang ri, borokni je tongmani jagarok, omorok kwmarwk kwmarwk, tei borokni hukumurok kwmarwk kwmarwk. Omono United Nation General Assembly ni mokolo kwlaimani bai, borok kaichomani bai, tini o soi soi hani bwsarok, indigenous people rok, Adibasi rok, borokni manthai sokthai keplejak, borokni sinimung belai khe kirima singsa komorno nai tongma jorao, tei borokni ha kwmawi sinimani kwmai tongma jorao borokno protection rwnani bagwi, borokni hano, borokni sinimungno, borokni rang puisano bebakno protection rwnani bagwi tini omo hai khlaiwi o salno palaithung hwnwi nai sakhlaijak kha. Boni samung bwtango chwng tini o Tripura hasteo bo o hani bwsarok chwng Tiprasarok bo hohom dodom khe palai laio. Chwng tini oro Joint Action Committee of Civil Society bai chwng Agartala sohoro chwng palai lai tongo. Omono karwi bo haino kwbangma amchoio hangkoro Tripura hasteo pocket pocket khlaiwi nai dal bidal motharok bai palaijagwi tongo. Tani homole je United Nation General Assembly ni je uansukmung, borokni naikolmung, obo chini hao belai khe nukjak tongo. Chini ha kwmarwk kwmarwk, chini sinimung kwmarwk kwmarwk, tei chini hukumurok seijarwk seijarwk, tei rang puisao kesebrwk kesebrwk omo hai wngwi tongo. Boni bagwino tinini simi chwng o salo chwng tinibo chwng lukuni thanio message rwnai naio, kok biti rwnai naio. Chwng sithai tongo, chwng sabo, chwng o hani bwsao tongwi, o hao tongwi, tangwi chwng tinibo omo hai kirima singsa jorao kwlai kha. Hani bagwi jotono ang kobokna muchugo, ani o ha rangchak Tripura hani ani takhuk tei bukhukrokno, hani bwsarokno chwng sisathai, chwng khasithai. Tei omo bo haino nini thani sanani muchugo, chwng political barrier no pogwi, religious no pogwi, kok salaimani phelaimano pogwi chwng thansa wngni nangnai. Thansa se chini Tripura ha ba chini hasteni o indigenous people rokno chwngno phan rwi manai, thansa se chini thinangno kwchangwi khai manai. Omono nahorwi no chwng tini o The International Day of the World Indigenous People Day hwnwi chwng tini o hayung gwnangwi joto borok rok palaimani loge loge chwng palai laio. Aswkno hambai.